Grupa intelektualaca iz Kosovskog Pomoravlja nedavno je pokrenula inicijativu da gimnazija u Kosovskoj Kamenici dobije ime po čuvenom književniku i profesoru Slobodanu Kostiću, koji je poreklom iz tog kraja. To je za porodicu velika čast i duhovna radost, kaže njegova supruga Vesna Kostić. To bi bio podstrek za sve mlađe generacije da se ohrabre, osmele da krenu putem znanja i duhovnog čina. Velike reke su postale od malih izvora. Slobodan je jedan od tih, po mom mišljenju, a i nadam se mišljenju mnogih, koji ovu sredinu uzdigo i ulio joj takve tokove velikih reka, nauke, kulture, duhovnosti, principa vrednovanja porodice i društva. 10 godina nakon njegove smrti, upravo na dan škole u Kosovskoj Kamenici, znači prisustvovao sam proslavi i meni je pripala čast da iznesem predlog da gimnazija u Kosovskoj Kamenici ponese njegovo ime, znači u ime svih kulturnih stvaraoca iz Kosovskog Pomoravlja, i pisaca, i glumaca, i likovnih stvaraoca sa kojima se on družio, znači naročito od 2005. pa do svoje smrti, i bili smo nerazdvojni. Tako da smo bili vezani i razmjenjivali naše iskustva, družili se, dao nam je mnoge instrukcije i bio nam je od koristi, znači i od pomoći. Svaka škola na Kosovu i Metohiji bila bi počastvovana da ponese ime Slobodana Kostića. Škola u Kosovskoj Kamenici je privilegovana zato što je Slobodan tamo bio, što je učio, što je njen učenik. Red je da ta škola pre svega ponese ime takvog umetnika, takvog čoveka kao što je bio Slobodan Kostić. Ništa ne biva bez promisla Božije. Ta škola decenijama nije imala svoje ime. Čekala je da se rodi dostojan čovek da bi ta škola ponela njegovo ime. To ime je ime Slobodana Kostića. Veliki književnik, veliki filozof, veliki govornik, veliki teolog i iznad svega veliki i dobar hrišćanin. Čast je za školu u Kosovskoj Kamenici da ponese to slavno ime najveće na Kosovu i Metohiji poslednjih možda 100 godina. Mnoge škole nose imena onih za koje gotovo nikad niko nije čuo i za koje morate da se potrudite, da pronađete ko je taj čovek, šta je radio, da li je bio nesrećni pripadnik neke ideologije, ali je premalo pisaca i premalo je naših pisaca. Premalo je naših pisaca koji su ostavili svedočanstvo o nama. I to ne svedočanstvo iz ovog vremena, nego svedočanstvo iz svih vremena. Zato je važno da mi imamo škole koje će se prepoznati, čije ime ćemo prepoznati. I škole u kojima neće biti, ili institucije u kojima neće biti potrebno da pitamo eksperte za istorijske nijanse, ko su ti čije škola nosi ime, institucije i tako dalje. Sasvim je prirodno da škola u Rečanu u Kamenici nosi ime Slobodana Kostića, kao što je sasvim prirodno da škole na centralnom Kosovu ili negde u Metohiji nose ime Darinke Jevrić, Zorana Jovanovića Dobrotina. Sasvim je prirodno jer to su ljudi koji su trajno ostavili pečat i mi nemamo prava da
da se na takav način igramo sa zaboravom i njihovim delom? Mislim da su njegove zasluge mnogo šire. Moj bi predlog bio, ako bi možda neko pitao, da to bude neka visokoškolska ustanova, jer znam koliko se čvrsto zalagao za opstanak tada one više škole u Ranilgu, koji su neki preko nekih političkih veza pokušali da ukinu, pa smo jedva to prebrodili i sećam se kolika je njegova radost bila kada sam mu saopštio da smo uspeli da preko vlade izborimo da ta škola opstane. Dakle, on je mnogo krupnija figura nego što bi to bila neka ilustracija ako bi neka osnovna škola ponela njegovo ime, ali u svakom slučaju meni bi bila čast da čujem da je profesor dr. Slobodan Kostić neko čije ime nosi neka škola. Profesor dr. Slobodan Kostić rođen je 1952. godine u selu Rečane kod Kosovske Kamenice. Preminuo je 2012. godine posle teške bolesti. Bio je redovni profesor na Filozofskom fakultetu u Kosovskoj Mitrovici na predmetu teorija književnosti. Jedno vreme radio je i kao upravnik Narodne i Univerzitetske biblioteke u Prištini. Novinar i pesnik, kritičar i teoretičar književnosti, objavio je više od 170 knjiga, monografija, publikacija i drugih bibliografskih jedinica. Životni put je Slobodanov bio, mog Slobodana je bio trnovit, težak. Ostao je bez oca u 5. godini života. Završio je osnovnu školu u Ajnovcu u onim Svinjskim opancima. Zatim je upisao gimnaziju u Kosovskoj Kamenici. Tu je za njegovu radost završio u Gumenim opancima sa odličnim uspehom i bio je oslobođen polaganja diplomskog ispita. Zatim je otišao za Prištinu i želeo je da upiše bogosloviju najpre. Međutim, te godine nije bilo upisa. To je trebalo za srednju školu kad je gimnazija upisana. I eto, nekom Božjom voljom u stvari, on je završio gimnaziju i upisao Filozofski fakultet u Prištini. Završio je Filozofski fakultet, počeo je da radi kao slobodni reporter u Jedinstvu. Onda je postao asistent na staroj književnosti, da bi kasnije doktorirao i predavao je teoriju književnosti sve do smrti. Ja sam čitao njegove knjige Put, njegove autobiografska dela i tako dalje. Tu sam shvatio da se radi o čoveku koji je bio posvećen tome od detinjstva. Kad je otac Trajan držao parohiju u Prištini, on se zbližio s njim. I onda u nekom momentu je ocu Trajanu crkvenjak bio na nekom bolovanju, nije imao ko da mu nosi one stvari koje nose sveštenici prilikom obilaženja porodica, svećenja vodice i tako dalje. I onda se požalio Kostiću da nema koga. Kostić se ponudio da mu on to radi. Iako je bio profesor na fakultetu, on je nosio to. I za njega je to, kažu, on je sam kasnije pričao da je to bila velika čast za njega. I iz toga može da se pronikne kakva je on ličnost. Jednostavna, a ipak veoma složena. Njegovo stvaralaštvo, ako izuzmemo one ranije pesme, to je melem za dušu. On je svojim pesništvom, svojom prozom, svojim pesničkim čelom dodirnuo nebo. Njegove duhovne pesme, to su psalmi, ravno Davidovim psalmima. Proza, putopis, to je samo poželiti čovjek može, prožeti hrišćanskim duhom, prožeti hrišćanskom istinom. To je Slobodan Kostić. On je, dokazao svoju odanost svojoj veri i svojoj naciji, jer mogu slobodno da kažem, on je i veliki patriota. Radio je pre svega na srpskom jedinstvu i na stvaranju patriotizma u vremenu zla, kada je bilo najteže za srpski narod. Imao sam veliku čast da budem prijatelj Slobodana Kostića, da budem njegov kolega na fakultetu i da budem
pesnik kao i on što je bio pesnik. Veliki pesnik ne samo na Kosovu i Metohiji, nego i pesnik veliki srpskog jezika. Ono što je ostavio Slobodan Kostić tek treba da se na neki način valorizuje, sabere, proceni i da na uvid javnosti. Naravno, do sada je dosta toga urađeno, o njemu je izdat zbornik, jedan obiman, o njemu sa njegovim imenom je napravljena manifestacija koja nosi njegovo ime i koja će trajno obeležiti njegovo stvaralaštvo i rad i druge, naravno, stvari, ali njegovo stvaralaštvo i njegovo delo zaslužuju zaista mnogo više od svega toga. Onda zaslužuju da dobiju jednu celinu, da dobiju jednu kritičku i uopšte književno eseističku i kritičku valorizaciju kako bismo njemu napravili pravo mesto u srpskoj kulturi na Kosovu i Metohiji. Kad kažem srpskoj kulturi ne mislim samo na književnost, naravno, nego mnogo šire od toga. To znači u ukupnoj toj kulturi, jer on je zaista bio svestrana ličnost koji je u svim domenima davao doprinos. I u književnosti, i u kulturi, manifestacijama raznoraznim kulturnim, književnim i tako dalje. I u politici na neki način, jer je hteo da o svom narodu progovori na autentičan način, da kaže autentično ono što se sa njim zbivalo i u kojom položaju, u kojoj poziciji se nalazi njegov narod. Dakle, to je jedna izuzetno složena ličnost koja zaslužuje da se potpuno valorizuje i da se potpuno rasvetli i osvetli sa svih strana. Sećam se svakog predavanja profesora Slobodana Kostića i koliko je on za nas bio značajan, za nas studente srpske književnosti tada u Ranilugu. Njegova predavanja su bila veoma važna i značajna i pored lekcije i gradiva dosta toga nam je govorio i o duhovnosti, o veri, o rodnoj zemlji. Dakle, njegova predavanja bila su kompletna i životna i spremao nas je da budemo dobri stručnjaci, ali pre svega dobri ljudi. Rođeni smo u istim krajevima i odlično smo se razumeli. Kasnije, kada smo morali školovanje da nastavimo na severu Kosova, mi bismo sa ponosom, jako ponosno govorili da smo mi studenti, odnosno da smo deca profesora Slobodana Kostića. Pa lako vam je kad ste umetnik. Dakle, umetnicima je najlakše. Oni se mogu baviti naukom, a začas mogu ostaviti puteve nauke i preći na puteve umetnosti, puteve intuicije, puteve koji preskaču granice nauke. I zato je, kad ste umetnik, lako na neki način, kada vas talenat ohrabri, kada talenat kaže šta treba da radite, onda je mnogo lakše. Naravno, to su osetljivi duhovi koji nisu mogli ostati kao ni svi veliki duhovi izvan političkih i društvenih kretanja svoga vremena. On je morao po prirodi svoga talenta, svoje snage, svoje ljubavi prema zavičaju učestvovati u politici, učestvovati u borbama, učestvovati u tome da se konstituiše univerzitetska biblioteka na takav način. Mi smo se sreli u jednom, rekao bih, turbulentnom vremenu, ali taj prvi utisak koji je profesor dr. Slobodan Kostić odavao pri prvom razgovoru, pri prvom kontaktu je toliko snažan da prosto vas mami da ga što češće srećete, da što više od njega čujete. Jer to je čovjek koji je prvo visoko obrazovan, drugo bio je duboko svestan širine i dubine svog znanja i svaki razgovor sa njim je bio zapravo jedna lekcija iz dikcije, iz važnosti obrazovanja, iz važnosti čvrstine uverenja kojima ta osoba raspolaže. Slušajući njegova predavanja o Prilepcu, o Ubošcu, o Gračanici, o Dečanu je zaista bila jedna, kako bih rekao, milina za slušanje i nešto što je za svakog bilo vrlo, vrlo poučno. Istražujući za svoju novu biografiju o gimnaziji u Kosovskoj Kamenici, koja bi za 2 godine trebalo da proslavi jubilej 60 godina od osnivanja, hroničar Kosovskog Pomoravlja Stanislav Kojić došao je do interesantnih podataka o školskim danima Slobodana Kostića. I bio sam u prilici da vidim njegov
rad kao znači, gimnazijalca, gde je on bio odličan učenik. On je pripadao četvrtoj generaciji maturanata gimnazije u Kosovskoj Kamenici. Završio je 1970-71. godine i naravno on je imao odlične profesore, predavače. Jedan od njih naravno je Srboljub Jeremić koji je njemu predavao srpski jezik. On ga je i forsirao da upiše srpski jezik, znači da studira, zavoleo je jezik i književnost i pod njegovim uticajem je znači, upisao Filozofski fakultet i vinuo se znači, do titule doktora nauke. I mogu da kažem da je Slobodan Kostić jedan od najznačajnijih i najvećih intelektualaca u sferi kulture u Kosovskom Pomoravlju i rodonačelnik savremene znači, poezije sa Blagojem Savićem i sa Radoslavom Zlatanovićem. Tako da je on znači, pokretač nove edicije i novog stila pisanja znači, savremene poezije. Njegova poezija je prevođena na mnogim stranim jezicima. Napisao je 6 zbirki poezija i mnoge njegove pesme zastupljene su u antologijama znači, srpskog stvaralaštva. Osim toga, on je napisao i 7 knjiga znači, proze. Pored književnih dela, Slobodan Kostić za potrebe pravoslavnih vernika sačinio je i priredio leksikone, pojmovnike i molitvenike. Pokrenuo je i uređivao časopis za pravoslavnu književnost, pravoslavno delo i časopis Svetilnik. Pokretač je i prvi urednik izdavačke kuće Logos. Dobitnik je više nagrada. Za njega je najvažnija bila orden Svetog Sava prvog reda i Zlatni krst kneza Lazara. Slobodan Kostić je važio za ozbiljnog književnika, ozbiljnog čoveka, velikog duhovnika. On je uticao na sve nas. Na sve nas je uticao pre svega duhovno, a i u sferi književnosti. Normalno, pošto je sam on bio književnik. Nama je bio uzor i mi smo stalno razmišljali o tome koliko možemo da se približimo toj njegovoj sferi u oblasti književnosti. I dan danas, kad pišem nešto, ja nađem za shodno da se uporedim sa nekim stvarima, mada u suštini to je dobro, svi smo mi različiti i različito pišemo, različito stvaramo i treba da zadržimo tu originalnost, ali neki putokaz moramo imati od nekih koji su bili ozbiljniji, jači od nas. Mogu da kažem da je on ostavio znači, duboki trag u našoj sredini na sve kulturne stvaraoce, a moje viđenje je takvo da je znači, postakao moje stvaralaštvo kada je pročitao moju prvu knjigu, a ujedno i drugu knjigu i dao mi je instrukcije za moj budući rad. Ja sam poslušao njegove savjete i ja sam se usavršavao u mom istraživačkom radu. Naravno, mnogo mi je značilo to njegovo iskustvo koje je on imao kao profesor na fakultetu i ne samo za mene, nego za sve kulturne stvaraoce. Mi smo njegovi dužnici. U tom smislu mora se reći ono što mi stalno ističemo, da je Slobodan Kostić uistinu bio pravi misionar. Dakle, on je bio ličnost upravo prihvatajući to i razvijajući to u sebi, a onda prenoseći na druge, je ličnost koja je saslušavala i koji je u svakom biću pokušavao da pomalo pokušavao je. Kod nekih je uspevao, kod nekih možda i nije, nažalost, kod onih koji su kruti u svemu tome, ali uspevao je da razbukta to nešto što nam u našem biću postoji. To naše starostavno, hrišćansko, pravoslavno, duhovno, što su naši dedovi i pradedovi u sebi držali i što su ispoljavali ne javno i glasno i bučno, ali su stalno to negovali.
I Slobodan Kostić je bio taj misionar koji je to hteo da povrati u svakom srpskom čoveku. On je naravno napravio i to udruženje srbistike, Svesrpsko udruženje srbistike. Ja se sjećam, ja sam bio jedan od potpisnika da se to udruženje napravi, gde je hteo da vrati u normalne okvire i na fakultete i u srednje škole i u osnovne škole, da vrati srbistiku na pravi način, da se o njoj razgovara i govori kao o srpskom jeziku i srpskoj književnosti, a ne o nekako srpsko-hrvatskom i ne znam projugoslavenskom, ne znam kako uticaju na sve to, da mi pokažemo da je to naše i da to treba da gajimo, da je to i to se sada, tada kad je to on pokrenuo, bilo je maltene jeretički. Danas je to normalnost, danas se sve to naziva srbistike i na Filozofskom fakultetu u Beogradu i na mnogim drugim fakultetima. I on je prve te knjige, profesora Miroslavljevića iz Novog Sada i iz mnogih drugih, upravo to udruženje srbistike je objavljivalo i afirmisalo. I tu je taj njegov doprinos i na tom planu zaista je prosto, kako bi se to reklo, početnički, kao začetak. Iako je kroz književno stvaralaštvo razmatrao i pisao o univerzalnim vrednostima i duhovnim izazovima, njegovo polazište i ishodište bila je kuća i zavičaj. Voleo je svoju porodicu. Znao je da kaže da je njegova porodica jedna mala crkva u kojoj on ovako provodi vreme. Izuzetno je cenio svoje selo, narod u svom kraju i Srpsku pravoslavnu crkvu. Nas dvojica smo iz Kosovskog Pomoravlja. Ja gornje, on donje. I nismo se poznavali do neke 1980. godine, kada je sa grupom pesnika došao u Bogosloviju. Ja sam tada bio tamo profesor Bogoslovije. Do njegovog dolaska ili njihovog, Bogosloviju su svi izbjegavali. Mi smo bili prokaženi. Čak ni rođeni prizrenci nisu dolazili. Tada prvi put dolazi jedna grupa učenih ljudi, pesnici, književnici. Bio je post. Otac rektor Milutin Timotijević po svojoj dobroti zamolio ih je da ostanu na bogoslovskom pasulju, ručku. I po svom običaju i kako to samo on ume, pozdravljaju. U toj grupi pesnika bilo je i onih koji su bili mnogo glagoljivi, a izdvajao se jedan koji je čutao, zagledan negde, reklo bi se, ne znamo ni ko je ni kakav. Trebalo je odgovoriti, otpozdrav. Onda niko da progovori, nego ajde, kaže, slobodno. I ustade taj Slobodan Kostić i svojim gromkim glasom, kako je to samo on mogao, odpozdravi, a mi videsmo čoveka koji zna da govori, zna da misli. Kao niko, svi smo bili zbunjeni, o Bože, hvala ti što nam dade ovakvog čoveka. Tu smo se upoznali, a uskoro sam ja prešao za Prištinu i tamo smo se svakodnevno viđali. Ono što je karakteristično za njega, to je, on je prožet bio duboko hrišćanskom naukom, hrišćanskim životom. Ono što je znao, a znao je, ajde da ispričam, ovde je održao jedno predavanje, on je toliko citata znao iz Svetog pisma, da je jedan kolega rekao, ovo je više zna nego svi mi ovde u Beogradu sveštenici. On je u svemu video Boga i davao taj pečat Boga u svakoj pojavi, u svakoj priči, u svemu.
Čak je jedno vreme, opet spominjem oca Trajana, on je držao predavanja u kripti crkve Svetog Marka u Beogradu. On je imao toliko slušaoca, toliko prisutnih, da su i sveštenici koji su dolazili tu postavljali sebi pitanja i konstatovali da on mnogo više zna od njih u sferi tog božanskog. I njegovo shvatanje života je bilo takvo da je pričao da je i rođenje i smrt dar Boga. Znači, rođenjem nas daruje Bog da živimo, smrću nas daruje opet da živimo drugačijim načinom života, čistijim. Pogotovo što je Slobodan Kostić ostavio zaista duboko korenje u toj sferi duhovnosti srpske i u toj sferi tumačenja književnosti na jedan način koji do sada nije poznat u srpskoj literaturi, koji je izbegavan, koji je bio po strani, a to je da se književno delo tumači iznutra, da se književno delo tumači i što bi se reklo, kao Božja promisao. Jer je sve što se stvara na ovoj zemlji je Božja promisao i tako treba da se pristupa delu, da se ne zanemaruje i ta duhovna hrišćanska pravoslavna i Božja komponenta. Pre svega, on je naš veliki duhovnik. Njegov naučni rad zasnivao se i na duhovnošću. On je svojom inteligencijom radio na ujedinjavanju Srba, ne samo u Kosovskom pomoravlju, već na prostorima čitavog Kosova i Metohije i radio na produhovljenju Srba i naravno ima velike zasluge, to jest njegova dela pre svega ostavljaju duboke tragove i predstavljaju veoma značajno nacionalno i kulturno blago na ovim i širim prostorima. Treba samo pogledati malo njegov život. On je živao i svoj život. Živao je i svoju imaginaciju, dakle ono kako je on zamišljao. I živao je i svoju, rekao bih, i svoju fascinaciju ovim krajem, istorijom ovog kraja, ljudima ovog kraja i tako dalje. Možda ga je to previše uzimanja k srcu svake situacije i možda mu je to iskratilo život i dovelo do onog do čega je dovelo, ali mislim da je on bio svojim životom do tada potpuno zadovoljan. U znak sećanja na tog velikog književnika i sunarodnika od 2018. godine dodeljuje se nagrada Slobodan Kostić u organizaciji Udruženje poštovalaca književnog i duhovnog rada profesora doktora Slobodana Kostića uz podršku Ministarstva kulture Republike Srbije i Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Tom prilikom svake godine organizuje se bogat kulturno-umetnički program od liturgije u manastiru Tamnice do njegovog rodnog sela Rečane, gde nastupaju umetnici, muzičari i književnici, njegova braća po stihovima kako je govorio. Supruga Vesna svedoči o njegovoj ljubavi i privrženosti zavičaju. Dok smo mlađi bili, šetali smo pored reke. A onda kad smo se vratili na selo, što je on znao da kaže podetinjili, vratili se ovde u našoj kući zajedničkoj. Nisam slučajno na ovom mestu, jer je ovde Slobodan sedeo, pisao, čitao i gledao onaj kamen gore, a to je inače naša šuma. Ovu lepotu je, ja verujem, i posljednji dah kad je bio nije mogao da zaboravi. Za njegovu sreću bili smo do 28. decembra 2011. ovde nastanjeni. Otišli smo za Beograd na posljednju tu kontrolu i već je 19. januara bio nepokretan i upokojio se 26. marta. Znači, kratak vremenski period kad je bio odvojen od svog porodičnog doma. Znači, sasvim malo, sasvim kratko. Mnogo je volao. Znao je da sedi ispod ove lipe. Tu su se okupljali njegovi prijatelji, poznanici. Kad je bolestan bio, postavili smo bili tu letnjikovac, pa je odatle gledao. Malo je morao da bude sklonjen od sunca. Ma volao je svaki kamenčić, svako drvo. Volao je prirodu, mnogo je volao prirodu.
ne sjećam se koliko je to dana bilo, možda i nedelja. Mi, ekipa njegovih prijatelja, išli smo u Rečane dok je bio tu u Rečanu. On je pred smrt bio, jedno vreme boravio u Rečanu, kasnije, kad više nije mogao, onda je otišao u Beogradu. Bili smo kod njega jedne večeri u posjeti i sedeli u njegovom dvorištu. On se nije ponašao kao čovjek kome se bliži kraj. On se šalio, čak je možda bio mnogo blaži nego obično. On je pričao anegdote, pričao obične stvari sa nama. Niko od nas, niti on dozvoljavao da se dotakne ta tema oko njegovog tog stanja zdravstvenog. Prema tome, baš to malo pre što sam rekao, on je shvatao smrt kao Božji dar. Smrću čovjek se ne gubi, nego smrću se ponovo rađa u neki možda bolji svet. Niko kao Slobodan Kostić nije opevao Kosovsko Pomoravlje i ljude toga kraja, njihove strahove, njihove strasti, njihove svetinje, njihovu ljubav, njihovu ukopanost u zemlju. Slobodan Kostić je čovjek koji je mikromitologiju Rečana odveo u književnost. Slobodan Kostić je taj mit rečanski, tu poruku ukopanog sveta, tu poruku izolovanog sveta izveo na svetlo srpske književnosti. I njegove dve zbirke, Žilište i Čitanje mape, su prozor u jedan čudesni svet moravskih Srba. I zato je Pomoravlje u Slobodanu dobilo Branka Ćopića, Hamida Isljamija, goranskog pesnika, Matije Bećkovića u jednu ruku. Iako Slobodan Kostić nije pesnik dijalekta, on je pesnik same srži bića Rečana, kameničkog kraja. Dakle, njegova poruka, njegov pribilčarni, njegovi drevljani, njegovi seljaci, njihova strast tih žena, strast života, njihova vera koja je tako jednako duboka kao zemlja, njihovo sujeverje, njihov odnos prema životu, njihov odnos prema strahu, sve je to zabeležio Slobodan Kostić. I u tome i on je taj pečat Kosovskog Pomoravlja izveo u srpsku književnost i u književnost Kosova i Metohije. Zato je i iz tog žilišta, iz čitanja mape krenuo onaj veliki stih Pust sam i sam ko kula Nemanjićka. To je nešto o čemu zaista što je postalo deo našeg života, deo javnog života. Dakle, mi se tog stiha sećamo. Taj stih je ušao u srpski jezik kao da je u njemu oduvek bio. I zato je Slobodan Kostić istinski pesnik svoga naroda. I zato on zaslužuje da se prepozna kao neko ko je znao svoje ljude i svoj kraj. I zato je vreme da ga njegov kraj prepozna i da prepozna sebe u njemu. Jer kada sve ovo prođe i kada jednom neka normalnost dođe i kada dođe sloboda, čitat ćemo Slobodana Kostića koji je gotovo živeo u potopu. On je pesnik mikropotopa. On je shvatao da njegovo Rečane, njegovi Rečanci, njegov svet, njihova mitologija, njihove teme, njihovi motivi su odapeti sa potamnelog luka Kosova, kako on to kaže. Oni su odapeti u istoriju, ali su odapeti i u poeziju. I Slobodan Kostić ih je stavio na tu strelu Kosova i poslao u književnost, poslao u večnost, poslao u izučavanje, poslao, ako hoćete, i u nauku o književnosti, jer taj mikrosvet njegov zaslužuje novo vrednovanje i novo čitanje. On zaslužuje nove detalje u tom poimanju sve mozaika srpske književnosti,
to ipak možemo nazvati nekom granično, tu su granice naše književnosti. Ne znam ko sad može da stvara na takav način kao što je stvarao Slobodan Kostić. On je čovek, istinski čovek Kosovskog Pomoravlja. I posle 10 godina od njegove smrti, reči Slobodana Kostića su žive i odjekuju Kosovskim Pomoravljem. Međutim, rane od njegovog preuranjenog odlaska u večnost su i dalje sveže i bole. Gubitak je ogroman, a za Srbiju u Kosovskom Pomoravlju on je značio oslonac. Značio da imate kod koga da odete, šta da čujete i da u to što vam je on rekao budete potpuno sigurni da se na to oslonite. To je nešto, time se meri gubitak takvog čoveka u nekoj sredini. Znam da su se mnoge stvari vrtele oko njega, ali ne oko njega kao profesora. Profesora ima sasvim dovoljno. Oko njega kao ličnosti, oko njega kao autoriteta i oko njegovog mišljenja kao relevantnog, kao važnog, se sve vrtelo u ono vreme. Sećam se njegovih susreta sa crkvenim velikodostojnicima, sa političarima. Uvijek je birao pravi rečnik, koristio je čak i staroslovenski jezik, koristio je i vrlo adekvatno označavanje ličnosti, titula i tako dalje. Tako da je to nešto što je, kada je on u pitanju, što se ne zaboravlja. Njegovim odlaskom smo izgubili mnogo. Izgubili smo ličnost koja je objedinjavala i duhovno, i politički, i književno, u svakom smislu, pogotovo ovdje na Kosovu i Metohiji, možda i šire. I mislim da u neko dogledno vreme, bar ovako krećući se u tim vodama, mislim da nemamo ličnost koja ima toliku težinu i filozofsku, i duhovnu, i političku, koja bi mogla da nas ponovo okupi i ujedini. Sve više se osjeća nedostatak njegovog prisustva, njegovog pojavljivanja, njegovog ohrabrivanja. On je umeo da ohrabri, umeo da poduči, umeo je da nauči ljude kako da se ponašaju, umeo je ljudima da pomogne u svakoj prilici i na svakom mestu. Pa dugo smo lutali. Sad se polako ovako zahvaljujemo Slobodanu za sve ono što je učinio za nas. A njegovo ime, ja se nadam da niko neće zaboraviti.